Wasya wa Muimi. Watinda tangonda museisia wa mutongo itivingwatano ya mukamba nina ukethiana na uthoshi kilunguni kicha Wasya wa Muimi. Na chuma kivitu nitwaonenie na Muimi wa Nguku atuya aimanguko na imanguko na muthanyani wa munthi ninakwetea Mutaalamu nikenda kutavia undu Nguku itonya kwimwe. Nyine to Steven Mwema tukwatenia kuma yu mpaka muthia wa kilungu. Watindata atinda nesa yue nthini wa utaalamu waku wa uimi uspecialize chao nthini wa uimi katika uimi kenene ni specialize na uimi kwa jumla na wanabadikilila opportunities na maundu ala ma connected kana agribusiness ni moba utesembelao muno nikenda kunwa metho ando maito yolo agribusiness view of agriculture na yundu ukamba andu ni maimangu kumuno nonete mundu ayima ayo twelebu tutatu yunenda tunene yolo wa uimi wa Nguku na tunane na Mutaalamu na Muimi wa Nguku chuma kithelu ambe aimangu kueka Nguku na yunenda nikenda twete museise nesa tukwate yu Mutaalamu atutapia Nguku ino yalete kwe kuona yalete kwe kuona ndo Muimi no kwithana ndio wo tusuya ambe kuimana ndesi nesa kila kikawa so nenda yu tuibie museise lo kwenda kwe Nguku no la tayari we Nguku nikenda wese thena wa mandu asionthe yu ila tu kwe Nguku ila tu se obicho ndo nicho chambe icho twalete kweka nacho na tele kwitha kili hata nikenda wese thia Nguku si safe na si sokoto ni mawu biasala wakwa ulikanda tekela Muimi wakwa tafaita na jambe tusitu amba kutambite kuka nibetha be na aja nye kana alade thoko manati namo makamba bika kwako makamba kuona icho cha kuja mbe kili hata nundu kindu jambe otheu ni kindu ke maana na kiko ni kimwe kindu kimwe kithite kiyete mawou kana thina wa kutusui kana Nguku kukwa na wona Nguku yagwa mino ambesia na kumethia je na ali tena otheu mailu Nguku yesu tukatereje kwate osiao kana kila kwenda kana na otheu ni kila ni alama ima Nguku kana otheu without bwana na sia otheu na keka mothe na umwe mbeke ndo jambe niti disinfect ya momba nitabasia Muimi na no kie baba twatete tusui nitina tapisie mukulima oyo disinfect momba yake ithambwe either very clean ithambwe na kiuka na ithambwe nacho pena disinfectant ona wathi agrovet kwina disinfectant wazo enda disinfectant ona njiki nito meka uketha no athambe chao palo kuya tusitu twaku isu ni batu mieta mbruda ni room ila itha controlled temperature kana temperature sikithimo fulani mbebo ikethe ipo kwa wingi na jikethiwe patona kwetha ba yusia mbua yukendo cha muthamba tozu na yithe na mutia yani na yo structure yu la to so bichumbene pe undu chale to so kana wale to so biondo kwenda chu wale te kina specification ya usoba chu cha Nguku kendo cha mbe yali kwetha yi ikethe na itona kusia cha keli ngalokola suwa yumete ndukaenengene direct sunlight kana chen chucha suwa kathete nombani ya Nguku imwe kwemwe lakini ndene ya ilekota yena chao ya ileta kwetha yena cheni na sana tusuitwe to nini nitosie ya nomba ina kona twalika ndene nengokonya mbruda palato ya ilekota ya round nika naweza kwethia paiba ndo tusuitwe na kwikata tutwana kokomania ndene kana tukebini ngaliko nemwe na tukapikia kwikata okuthitana tongatoka kwa hiyo specification kindu chambe nomba floor ya ileta kwetha ya rough chakeli nabaile kwetha bate itena kona sana imbruda na chaka tatu nabaile kwetha bana cheni kiani tenesa na ende ilenge sita no kawaida no sindu la sitomeka avundi nita sia kwea asio nenge Nguku leu ke uo sindu sia muthemba tosu pendo ni wa mayasia kula kwethia Nguku kwa ile to likangwa na ndu ingi muno ni uthuku bala ukwithisia Nguku ketha ni polikanga ndu ingi kindu chambe tiandi voice ya paupe to mbruda sana kasuika mothe nomwe palikange andu kwa wingi na ethe batonekana ona mundu no waile kwimna kwetha umite na yatu neki kutwa kinanga itikwa jams na jams zitu amina kwitwa baya nthino wa momba su ya uyire tusitwa ku pena olozo kana wa kwithwa pala wauma na wakwana na jams wasiya chao waseta katika pa wewe tusitutu na matokeo make no wethia tusitwa ku twina ulo uwezekano wa kukua kwa wingi niki mao maku kana kula wakinela ni kutoma kwa njamsi kwa katia katika ng'ombe su ya kuya Nguku na pendo ni wa nona ila mena siume kwithisia Nguku ukasi thapunse pe bandu be na kaindo ka kiuo masene disinfectant uketha mundu ilika chone akina abu ni kandambo lika kiu kitha kicha kwikata okay it's not zema ya kwenda kuhakikisha
ila walika ba ya nomba nesu sana sana keke thani chato situto nini tia ine ngoko sinene with ya ne kutethese ila wa minwa lika katika nomba su ya ngoko no alika ute wina wakika wa kwithwa paingwa njams na iya kukila ke maana ba ke thake kwa ni kuhakikisha paingwa njams sinalika katika nomba su ya ngoko no ngoko muno keka mothe no mwe kana keka nini mbaisia kila kitu no tumakaikwa no keko kana kingi labda kabo kya kakaiwa no kamu no menyama ke loe sendo sia muthemba toska no yende kalika ke guni kwa u kwikia kaindo kuka uthambia ndolika no nzie mwa health precaution kana kuhakisha utheu wali ayolo kila ke maana katika withi wa ngoko ni kuhakisha utheu wali ayolo waleu na wako likapundeni na ila tusito iniwa pe bandu pe ndo no ulika kana wako na mawaka kana katutelemeto koro ne ataka tukagwe kindu chini chagu uketha tusino tutelemeto kagwe umia wase monene kindu kiu ni wona tiwo lakini muno tawasiza ngoko ila ngo to twaite sokone kana tusitwa tukwete nikasika kenyeji tucho kawaida lakini yu o tofauti wako na kala kenyeji jabyo ne kwithwa kaimina miraro yethi ane ngoko nene kwau mubayo la tunengana muno yuni thano ila ngo cia kisongo nse sikwatanga ne kelelo suka kwikata wa kendo chako na kana mabati ko lokanya ila ngo cia kisongo niko thanga ko thawena thi nozu lakini ngoko ila ithie twenele na utwa sokone ne ngoko etena madhara yote indi yunisi ni mundu anakuya ndo ngendu kana kwaza kwa kanisi kana kikineka nikitona kwikata nikitona kwikata kena madhara no gwo kelele no tona kwa affect ngoko kana o munyama yoto nagu tika kunenia bati ngafula ndo leotela na yuko tela maguna ko tume lakini muno ngokwelane nayo thina mathina ma muthemba pe type si basi yanguko wese thia pe mwesi sitwa kenyeji bengine wasa grade kwa tupathukanisi pe type iba na twisa kwa twelo rusisha chao na chao katika nguku pe nguku mebai mingi twase tatu kana ina kendo jambe pe na nguku ila ya kenyeji byo ila nguku twitha cia kuya kwitu musi ile tena mutala wote twethia cie guona cithasilu no ithia na nguku ona ina 500 ona ina mwaka twana kana yeka sui pe na nguku cia layers ila cia kisongo na cio nguku ithi withia ni cia matumbi na ile so ndonge na pe na nguku cia broiler muno broiler thioka yenzao na cio withia isu na cio cia kutaka ndwa chao wa nama na pe na improved krenyeji no tithate nayo na nyeyukela cha kwata ngalikoni yakwa ndiendekesia mundu asembe katika nguku ithi cia kisongo nundu kindu jambe nguku ino ya broiler neno ya layers ya kisongo cikalana lewa mubuko kalanda teka na ino nie mukolema waithite nguku ithi cia kisongo na wethia ko yakola cio bathigia bandu okelia moko ambia yumbika ya bune ngwe ne telemile nundu ni cesa itu ekunia thima ya leu ai mwalimu wako agriculture na ndina wiya ko mukoti era Mr. Keleli na university yako kanaambia na wai mwanafunzi wako lakini yuni mwanafunzi wako ndethe nguku ithi cia kwa nisikwe kata cio mina wa aendela we wiye biashara ya nguku aendie na alika nguku cia broiler na lo alikile katika nguku cia broiler ila cia mwete yengala mezu ndatona kuinenga leunge ona nenga memba sio ya mbemba asa ndiwe kata na abiki yakwe kubikia kosa mawaidha ma kwithia nguku cia improved kenyeji improved kenyeji osiola wiwa kendo chambe na kila ni advocate yako ukamba no wito chambe ni resistance ya wou kukwatwa ni mawou kwitha kwina bina muno bi kya kele yimina 3 nguku ino yetari kura sokoni onotha mundu ni kwenda kwitha breeder pala ni nandi advocate of late ayimina 3 ayo wangu kuithi etha eno wezo kwasia ningwena nguku cia matumbe niki ningo kwa ni dalili ya kwananya one mwela ene nzamba na yu ila to kwithia nguku ino ila tuna tusui twale tutono tusubya hata ba ya wese thia ni twabira tuinge kana tutusubya hata tusui ila twetwini twamina kuwa yini twaita ba musiyu kwa tutabiputu kana twara peka wa o kendo chambe mamba ya kuna makwasia ni last make the disinfected ukagija kana othe wa ali ayolo wa yolo chageli nzanzo ni siati anawa tusitula ni etae tusui tuto zanza mbe leta ni marek na tusingi twingula to maini kubeta ni lati akoko locally twingine twitha tena chao tutatu zanza zu na uni wethi na twa sisi na tethia kasu iwana katena nzanzo ezu kena uwezekano wa kwithwa ngingo ne ngola kana kigucha metuki kana ndweza kwithwa kaina afya nesa kwau kamino bikabaya already kituketha keka sanze penzanzo siati ani akala chuma chambe ko bikabike 8 weeks ko uti unenga tusui itukonenga ako bikia onethango ya kuonania kasikaku matuko mana waileta kwikata waileta kwa sanza ndio kukalekeli kwa to lesio lo insanzo ithani ivana itona wende nzanza ya mbe
nyama kwazia incubator mbingila te that nasio na kila tendo kulia county government etutethesie sana sana andu ala mena incubator nimethe mena access ya nzanzo ya marek ino nicho isu no okay isu nzanzo sia kiwe sibo tondu wona awa yuti musando ko kana mukambi ko ndini wa kasu ye wa kwatone usu ithaibu na takana yikara be kindu cha mbe with ya ketha kena mathina ma ngingo kwingola kwitha keka na uthaifu mingi wa kimwi na yuona kikiche kila kiendelea ndatekelenge no kuhua nundu wake kasukana ndo kanenga nzanzo na nzanzo la wakanenga kana labda ndawela kanenga ndo namba kwamba kumana kena thina mwau ko una ndo thugu witha we immune tha indi ndo na mukambi nuzanza anu ndizi mukambi nukuka na wa mozanza kana kaguna mukambi kana musanduku woka kana kuneka kata nikesa kwitha kasitewa ko isu itha yambe itona wende itona wakamina kwale kwa au saa isu kana ni pema saa isu kamina kwale kwa au ndiyo kanenga wanzanzo yesu nikenda inde yuti na wabau itoka ate kanenga ya Newcastle tikati anjana ya Guboro si atiani yuka tika tusitwa tunenga na itikonenga acha cha inzanzo sionde na hii Newcastle itha nicho Newcastle uno wo ukaogeza kwithia ne wa affect mabui manguko na ndweza kwithia ina affect eventually ndatukugozu tambia kwitwa tambia kwitha ina dullness kona nya kwithwa itena ona kuna otio kona nguko na ina wima wa mwe nago kwa unda teka mwezo nguko cio kwinitwa na kwekata tata nazana nguko ila cia makosanzwa ibindala ya ilete ibike yako kwa na twazacia mukulima ndakatate kosanza nguko ngwau we wona amino mesanza nguko sino nyokwa na vendo maisa wona nguko yambe yowa akabanga ntu ne gugwa na lito thensanga yabu kwabu nguko sino no tona ku affect kindu kiki be kindu cha mbe kana sie nyendi advocate ya issue isu cia nguku wona nguku ni awa anu mamine kwa cia lethi enzu yani kana maye nundu kindu cha mbe nyeri tasa cia ndawa ne sumu na sumu windini wa mwe penzi ela umagwa kana be bindela ya ile takuma nguku ino ndo mama ina ndawa esu na itikila kana mekwetekela ibatwanekana endawe kesa kukwete side effect ngaliko nya kwako nacho kutimo yitu matuka wako kwa kwina mauma kanza kana mauma tekweleka ni chao niki labda wakwithwa leula toya kana leula toya nzia cia kuumya keko kiu tete namba utumia nzia lanzio na ndo nini mathamba za mamuthamo kuthambia mbio kuthambia ndakame in fact na wananyindisa kana nini loko na kiu kana ni frank na yuni wase Newcastle twitone binda itina binda nara Newcastle itona etina wa chuma kemwe na ilenge tutoto for the next 8 weeks pena nzanzo ila sitasi atani siba peda na Newcastle aya never tonga la wengi Newcastle isu ya Guboro alafu peda ya mweso ila ida ni ya nini owa typhoid fall typhoid na go typhoid na gono ungo fani and wengi malelo manaka owa fall typhoid wili kakateka ngoko ndo wana amino likateka ngoko syako nienda kotabia ndo na kwambia kotendeka ndo kimya ke luma ndo nenga mbake ndo disindo ndo kimya disindo mingine gwana mawetajo lwa lakini ndo esa kwithia hizo ndo amina kwika nitwa na kwa sitena utete kwako ndo wake wenenga ngoko no ndawa immune wa ida ibwana ata fall typhoid with ya you actually kala kingia no mona katika wodi wa nguko ni kwitha sina wala weakness na inge kwitha labda iteo ya ukatha yungu kwa nyona no kwa na benda bandu na ndateka ya mweso nguko cio kwitha kwitha wekitiaka nundu ithete manangu ne ngou ni ndo ndatekela weza kuona yambia kwe kumba kana yambia kwitha ete ko ya yusi ndo cia na isi ya typhoid utona itina ibinda nara isi utona etina wa sumanana aya na begi ngina kwasia kiki cha Newcastle ni tungela wetina mi 3 tina mi 3 lazima nzanzo na kasiokelelo wona ya mo siokelelo yinu wenoweza kana wa nguko cia kukekata kwitho itebo kana kukwa ni muvya muno ndo na ituva Mutongo TV ni nuko kotwelese ende yuno ndo netwa manatu si yuno tonosa kwana ndo tona kotwea ndo twelese nguko baya nene bango ndo toneka nayo ake na ndi mwenda musese wende no sese kilungu cha Wasya wa Muimi va Mutongo TV ngwata ni mukamba twambothi muone vaini nitusioketa na mutaalamu atwelesie oundo tona kuendea kwea nguku situ twethiani Wasya wa Muimi.